Koi koi ham Mount Everest amu kha le ache kha na um le comment section a ana sei u hite. Hello loite ho, tuni hin leiset chunga dinga molsang pen a kihe Mount Everest kiti chungchang themkhat ana sei u hite. Mount Everest kiti leiset chunga molsang pen hi Nepal gamsunga um ahin, hiche molsang hi Tibet border koma um ahi. Mount Everest hi sea level a konin 8,848.86 meter ahin, Mount Everest mol asan dan hi kilometer in kisei le 8.8 kilometer ahi. Hiche mol chung langa hi hui aum lou jeh in kaldoh ding iti ahile oxygen kipoh angai e. Hiche lai mun adap dan chu itahsa chung uva thisan ho hi tangdan ding ahi. Hiche molsang hi scientist hon ahol lele nauva kum ijat ham khat pi asulut uvin, hiche mol hi asan dan akhol nauva jong phat sot tahpi ana lut kit e. Chujongle hiche mol aminsah uva hin kiboina jong ana um in ahi. 1850 phat laitah chun Mount Everest hi leiset chunga molsang pen ahi e tin ana kihepon, Kanchenjunga kiti mol joh hi asang pen in ana he uve. Hiche phat laitah hi molsang ho tena dinga trigonometry ajah jiu ahin, hiche ajah avang uva hin lunglhaina himhim ana umpoi. Mount Everest asan dan te ding ati uva hin akoma um mol ho chun akaldoh thei uvin, ahivangin Mount Everest hi asan val jeh a chun meilom in atom in alehlang chu akimu thei poi. Hiche phat laitah chu India gamsung hi British hon apoh lai ahin, Survey of India team hon Himalaya a hi molsang khat um ding ahi ti hi ginchatna ana nei uve. Hiche jeh chun Himalayan Range a um mol ho hi asan dan ahin te pan tauvin ahi. Hitichun 1855 kumin Mount Everest asan dan hi ahin hedoh uvin, hiche phat laitah hin Mount Everest hi range number 15 tin ana kihe. Mount Everest asan dan te ho thulut dungjuiyin hiche Mount Everest asan dan chu 8,840 ahin, hiche vang hi ana dih poi. Ahivangin tuhin mi jousen Mount Everest hi leiset chunga dinga molsang pen ahi ti hi ahin hetai. Hiche molsang Everest tia aminsah uva hin mi tampi ana lungnom mo in boina ana um e. Mol asan dan atenauva hin alamkai pau min chu George Everest akitin, ama hin amina Everest chu alahdoh a hiche mol hi aminsah ahi. Mount Everest umna kom lah a cheng Nepali ho chun hiche molsang hi Gauri Shankar tin ana he uve. Hiche mol min hi Sagarmatha chule Tibetans hon Chomolungma tin ana he uvin ahi. Hitia thinglhang mi hon hiche molsang amaho pao cheh a kisah uva hin, English hon amaho min asah u hi ana lungnop mo lheh uve. 1862 kuma George Everest ahinkho ana bei a chun, ama min Everest kiti hi koiman ana geldoh poi. 1930 kuma chun Captain Booth kitipa hi Mount Everest chungchanga thil kholtoh dingin ahungin, amapa hin hoisela ahin kholtoh dungjuiyin thinglhang mihon Gauri Shankar tia asei u, range number 15 a um molsang hilou akoma molsang khat aume ti chu hichepa hin ahin hetai. Chujouvin Captain pa hin hiche molsang chu Mount Everest tin amin seiyin permanent in amin hiche min hi aum den tai. Tua thudoh khat chu ahileh, hiche molsang akikholdohna dinga hi ipi ti dinga phat sot tahpi ana lut ahidem? Hiche thudonbutna chu ahileh, British te hin Mount Everest umna langa che ding atiuva ahileh, Tibet ahilouleh Nepal a hi ache masat u angaiye. Hiche phat laitah hin Tibet gamsunga foreigner ho alutsah pouvin, chule Nepal gamsunga jong hin alengpauvin British ho lut ding ana phalpoi. Hiche phat laitah hin Nepal gamsung hi independent ahin, 1922 kuma chun English te toh Nepal te hi friendship ahitauve. Ajeh chu British te in Sri Lanka kipatna Myanmar ahin toupa phat uva hin Nepal gamsunga alengpau kicha a, amaho Gorkha Regiment ho chu British sepai ho lah a alutsah a, hitia chu friendship hiu ahitai. Nepal gamsunga mi akisukha akitongkha aumlouna dingin von khat akoi uvin, hichea kona chun British te hin Nepal gamsunga thil um jouse kholdohna thei ding phat ahin mutauve. Alangkhat langa Tibet gamsunga jong foreign climber kiti mol kal nom ho jong chu phalna ana peuvin, hichea kona chun amahon abanban ahung chal uvin thil ho ahin khol pan tauve. Tu geiya hin Mount Everest a mi akaldoh jat hi mi 4000 vel ahitan, mol kal a che a inlam kile lou jong aum soso e. Akim loi khat mol chunga akal nauva 95% ho tobang apha uvin ahung kile ji tauve. Ajeh chu mol lailung iphah phat le huinun dan ho le adap dan hi akikhel mong mongin, hiche lai muna hi weather umdan hi kile tun hile akilom e. Hiche lai mol sanga kal hi thi le hin kikah ti dimai ahitai. Leiset chunga mol sangpen a dinga kihe Mount Everest a akaldoh masapen chu New Zealand a kona Edmund Hillary ahin, khatpa chu ahile Nepal gam a kona Tenzing Norgay ahi. 1953 kum a chun amani hi ana kaldoh lhon e. 1965 kum a chun India gamsunga dinga Mount Everest a akaldoh masapen pa min chu ahile Avtar Singh ahi. Mount Everest a dinga numei akaldoh masapen nu min chu ahile Junko Tabei ahin, ama hi Japanese ho ahi. Hiche mol chunga 8000 meter ahung kiphah tengle huinun dan ho le thil umdan ho jouse akikhel ji tai. Hiche lai mun ahal dan chu mi khat athi ahile, athina muna chu kidalha jeng ding, ama in lama kile teng hin nungpoh ti ho hi aum thei ji poi. Hiche lai mol chunga kal ho hin mi athisa thilhung amu jiuvin ahivangin alona ji ahepouve. Hiche lai mol chunga athidan ho tahsa hi monlou manglouvin phat sot tahpi aum ji e. Mount Everest a mi aha thina ji pen chu achaina a 800 meter hu ahin, hiche lai mun hi dead zone tin jong akihe. Hiche lai mol sanga gakaldoh ho ahung kile teng uleh vangset umpi in akilhopil ahilouleh akilhona lou jeh in ahinkho ana bei ji e. Mount Everest kalna ding hin lampi 19 aum in, March a pat a May lha sung hi weather ahoi jap jeh ham, hiche phat lai la hin mi atamjo mol a akal ji uve. Tuchan a Mount Everest akalnauva hin kum 13 chapang mitcho pasal khat le kum 73 Japanese tehse numei khat, amaho thum hi ana lolhing uve. Satlai le Mount Everest a temperature hi minus 35 degree ahi jin, Mount Everest a hi ikal ding ahile Nepal government ho koma 11,000 dollar pe ding ahin, Mount Everest mol chung gaphahna dingin lhani ho tobang angaijin, hiche mol ikalna dinga hi 90 lakhs ho tobang Indian sum a hi kharcha ngai ahi. Thu kijah dan a hin Mount Everest a hi mi 10 akal ahile mi khat hi ahinkho abei teitei e akiti. Mount Everest hi akum seh le 2 centimeter tin mol hi akhangin asang cheh cheh e tin jong akisei e. Mount Everest kalna ding amun galhunna ding lampi ho chu kichatna um thei le ahal thei lheh jeh chun, hiche lai mun ho chu maingan in atomin, hiche lai mun a chu khatvei ikile lhah ahile hung nungtou kal ho ti hi um talouva, hiche lai mun a chu ihinkho beidan ding ahi. Hiche jeh a hin mi atamjo hi in langa damin ahung kile pon, ahinkho bei jong tampi ana hi. Tunia leiset chunga dinga mol sangpen Mount Everest kiti chungchanga isei ho chu hichan hin akichai tai. Hiche isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile kingaidam to cheh u hitin, hiti ho tobang video hi ivet nom u, ingai nom uva ahile like, subscribe, share ana bol cheh u hitin, aban video teng ana kimuto kit tau hite.